Instagram adim lo de dak ke guys, yo langmepik Instagram tok ang lo yo de. Wow, ladak abang ke, la abang ke clock lo. Yo langmepik an. Anpen dak abang ke selfie point nangtum sitame anung nathu dokok nangpo di. Anpen lason mohor sitame chetheklongpo lapen dak ke nangtum sitame ya ingdeng sumpot pen sitame dak mohor chenep unlo. Anung nathu arjap unlo nangpo. Ruru kasen senglong. Ke kardom, kardom ephan sitame pini puthot lang nangtum sitame kaprek video along. Don atum di, pini puthot nangtum sitame puthot pini nelitum sitame nanghumri lo non pini kevang. Mate pini kedo pon ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival 2024 aningkan sitame di pini aningkan kethung pen sitame kedo pon labang ke non Dongkamukam si bi ponlo, lasi laso bi pon along sitame nangtum sitame humri ponpo pusi nangtum sitame laso video along sitame puthot lang kali lo, lasi pini abang nangtum sitame Bithung homosti along sitame mate constituency along sitame kecheng ponji ningkan la ZKYF along sitame di, laso along sitame tang pon tepi dalo lasi, peder de pimen adim le pali lo nang di ho, lasi non itum sitame nangle alo peder lasi, nangtum aphan sitame paklang ko, pini an ke lasi, video along lang. A few moments later. Hello, salam. Dambomlo di. Lasi, dambomlo guys, non abang di nangtum sitame paklang ponpo pulo lasi, nanglang di ho, dambomlo yo. Oke, don atum di, non abang pote nelitum sitame hedi adon ri along sitame nangle alo lasi, adon ri sitame paklang ponpo dak Dongkamukam havar along sitame hedi lasi nang. Lo guys, lahelo yo. 32nd Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2024 di Dongkamukam labang nangtum sitame yo, nangmepik adon ri abang hedi. Lasi nangpaklang ponlo nangtum sitame di. Jirpo sitame pu shoot ponbomlo, methang vlog hedi. Guys, yo non pote di nelitum abang arlo nanglo dalo de, lasi non nangpaklang ponpo dak anti ko pini aningkan kedo la Serdihun Dongka along kedo pon hedi ZKYF along sitame paklang ponpo lasi jo la. Cheng ponbomlo lahai along amohor la langmepik anung ve ke di langmesenji. Selfie point lo guys, lahai ke di langmepik pik an jo. Biar pon sitame non anerlo ajok light sitame theklongledetlo. Ajo lo di langmepik ko lahai ekdom light pen jo lo di. Langmesen. Okay, don atum di, non abang pote nangtum sitame nangpaklang ponpo dak hedi, mohor chenep thai sitame langmepik ketiar pon hedi, lasi. Pipi ma kedo ma nangtum sitame paklang ponpo. Ladak abang ke hedi nangtum sitame Instagram adim lo de dak ke guys, yo langmepik Instagram tok ang lo yo de. Wow, ladak abang ke, la abang ke clock lo. Yo langmepik an. Anpen dak abang ke selfie point nangtum sitame anung nathu dokok nangpo di. Anpen lason mohor sitame chetheklongpo lapen dak ke nangtum sitame ya ingdeng sumpot pen sitame dak mohor chenep unlo. Anung nathu arjap unlo nangpo, bare nangtum abang ke ududun kok ajar he guys, lasi langmepik an di ke bonai he. Lapen pu abang ke hedi dak abang ke chepate bomlo, chepate atum abang hedi lun kelun sitame non ko abang cheng ponbomlo. Lasi dak abang ke nangtum sitame selfie point lo, non abang ke hedi anerlo masi nangtum sitame an kelangme sitame thek ponlongledetlo. Sitame hedi anung ve pon nangtum sitame langmepik pik lo dak abang ke. Athema anung ve ke light dokok hedi, chechar sitame, chechar et pon nangtum sitame langmepik ko lasi mohor chenep sitame adung langmepik. Lapen heloving, heloving pen sitame hedi vangbom nang non atum nai yo di. Sitame thek pon. Okay guys, labang ke Terang Honthor lo, lasi non itum dak angsong dam pen sitame nangpaklang ponpo, lasi a-video along nanglang momoi. Jo dak sitame kaselam pon sitame di langmepik, non neli abang paphrang lo damlo. Lapen ke nangtum aphan jo amohor abang nangpaklang lo, langmepik an dak abang ke. Jo ekdom natural lo lake, ekdom chek pen sai di lo katiar pon hedi. Nahok adim sitame lason thekdam longle, pini aningkan la Dongkamukam ahavar along sitame la ZKYF along sitame si lang pon chotlo mate thek pon long chotlo. Lasi nangtum aphan sitame nangpaklang pon langmepik lo, lahai kai phu arvo de, Langmepik. Ako ekdom natural. Lapen ke don atum di, nangtum aphan sitame jo dak arlo an abang nangpaklang lapen hong sitame amohor langmepik an. Si ajo si langmethulang lasi hong le langdam thulonang. Si non abang nanglang bomoi jo. Jo. Okay guys, jo labang pulote di mohor chenep adim lo, nangtum sitame dak anung anatthu arjap damdun lo te di, nangtum sitame mohor sitame chothai nangpo pen dak sitame nangtum boyfriend, girlfriend sitame do pulote chevan nangpo dak jo, banghini chothai chom nangpo lapen ke dak ke jo, kangnek an mi jo ekdom mutu. Pen labang ke clock jo ekdom ghuri hedi, langmepik lo kabonai pon thu ke. Ke mohor chetang adim lo. Okay, don atum dak abang ke main stage lo mate selfie point kachothai adim main lo, kethenei adim lo dak abang ke, lasi nangtum sitame thekpon nangpo, lasi nangpaklang ponpo, lasi nanglang nangpo jo. Kechengsi dak ke nangtum sitame board ketar pon theklong lo, 32nd National Karbi Youth Festival 2024, Havar Karbi Amei Dongkamukam di. Nang sitame thekpon nang lapen ke dak sitame thekpon nang lo jo, abang ke nangtum sitame arni abang tokpon lo 10 to 13 Phere, lapen ke lake Jambili Athong lo, sitame Iru Rangsina Sarpo aphoto lo, te amohor lo, lapen ke dak abang ke jo, lake ZKYF sitame poster theppo lo, langmepik an lo, lapen pu sitame dolo, lason thakthak si aphoto sitame amohor sitame jaga pabon pon dolo, lasi langpon iktha. Anuttin sitame mohor chenep bomlo dak langmepik adim abang ke. Lasi nangtum aphan sitame dak nangpaklang pon dak amohor jo, lasi langme ma langno comment nangpachini non dak jo di. Ne sitame mohor chothai lo asapso nangtum aphan sitame nangpaklang pon, si next adim along sitame nangpaklang pon thupo. Okay don atum, labang ke ako along kaprek lo mate mohor chenep adim lo, dak sitame langmepik do katiar pon hedi, ekdom chek apotsi jo tiar pon lo mate decorate pon lo, light sitame dolo, ajo lo pulote ansose si kelangmepo, light do upo hedi. Lasi non abang ke pan chechar o-edetlo, anerlo pinang mati di, lasi ajo ansose sitame kelangme dopo. Lasi nangtum aphan sitame nangpaklang ponpo jo, langmepik an. Lasi pu korte sitame lo do jo, dak dolo. Lasi alangli sitame nangthan pachini ponlo jo, dak langmesen langmesen adim do lapen dak sitame mohor nangchenep lo alangli sitame. Lapen ke dak labang ke dak kelang ari mate latum hedi dak kelang ari pon atum lo, lapen ke dak sitame anuttin sitame vangbomlo, lapen dak ke anam ta nangne thang nangne, nangtum vang pen ni hang pen mohor sitame chothai longlo, lapen ke dak je-a sitame do, pu korte abang sitame je-a along sitame chejok virlo jo, alangli sitame pa-enjoy piklo jo. Ke jo. Si non neli sitame di dak chonpo je-a along, lasi a video along nanglang bomoi, nangtum aphan sitame paklang ponpo. Si le jo. Okay, finally don atum di, neli sitame non je-a sitame chetha ponpo di ho, nangtum sitame nanglang bomoi, ko-an ma kerengme di hala je pu abang sitame jo, parengme bomlo, non neli sitame cheparengmepo, lasi asapso chohangdetlo, alangli pen sitame asapso jo chohangsetlo, lasi neli pai sitame je-a along chevekpo puja mate chehijukpo puja le, lasi chehijuk rengmepik an nangtum sitame hedi dak nangjuino Dongkamukam havar piningkan 2024 aningkan ZKYF along sitame jo, lason je-a sitame kepado pon, lasi nanglang dino langmepik. Lasi di nangtum sitame dak vangra, lasi mohor sitame che-en unlo mate chenep unlo, langmepik vang-iknon nangtum sitame hedi, abang ke netum dak Bithung constituency along sitame kepado pon ZKYF along, lasi non adim abang ke Dongkamukam Waisong Stadium along si non dak kebi pon dolo, lasi nangtum aphan sitame mo next ajo sitame nanghumripo, lasi non anerlo vlog abang nangtum aphan sitame di ladak anvetlo, la mohor chetang adim an abang ke, lasi jirpo aphan sitame karju pon dolo hedi, alangli sitame dak heloving pensi kevang mate dak nangchun hedi, alangli sitame lahai kelang keton mate dak alanglitum lo, dak mamang ke alangli sitame dak si dokoklo, lasi nangtum aphan sitame alanglitum vangpon nang handle just sitame nanglang ponpo puja lahai, lasi karjulo asapso. Okay guys, non abang ke ako puthot along kaprek sitame damthupo, labang ke non pu stage number 2 dak sitame perform bomlo mate chepate bomlo, lapen ke pu abang ke jo Tirikam aboha tho, ladak abang ke alanglitum si kedo mate jat sitame kesang ahem lo dak abang ke. Okay guys, non abang pute di puthot na chepate angdeng along sitame nangtum sitame vangthulo. Pu pen hedi jo, non abang stadium alo labang netum West Karbi Anglong Dongkamukam hedi. Chepate along sitame non dutpo, lasi non chepate lo lapu abang jo. Dak kali jo chepate bomlo, lasi non pute alang bom ke video. Okay, don atum pini a-vlogs abang la-an avelo.